Dalan, kinapudno ken biag. Naimbag nga orasyo amin papagayam, inta ibasa ti Proverbio 3, versikulo 6 kan 7. Laglagipam ti apo iti amin nga aramid mo, kat isuro nantokan ka ti rumbang adalan. Di mo ipagarop a masirib ka. Agbuteng kakit di iti apo, kat di ka agaramid iti dakas. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Basta awak man kada kayo nga agasawa. Nabibiit kayo pay laang iti trabaho yaw. Nagadon ti alikamot niyaw. Ay na, di kay katagyaman tabumaknang kaming anak yo. Saan adakas ti bumaknang, ngamno ti kinabaknang kat naala iti sinasaor. Ay, sabali asaritaan ng dayta. Ay na, tibiyag dito'y lubong. Masapol nga agsirib ka, no di mo kaya ti agrigat. Nauma ako ni tirigat, nanang. Ay na, agbuteng kayo ko ba iti Diyos? Saan mo ang maitugot na kita iti may kaduabiyag? Isupay kit di at itubang tapno makapan kay jay langit. Awan ti may kadwabyag, nanang. No di kat patay ti sumaruno. Di ka man agpilosopaw. Anadan nyo kit di ti gargaraw yaw tapno saan kayo ang maisagmak. Masirib to'y anak yo, nanang. Saan kayo kadingagdanag? No amok ti sinarkak, amok mat nga rod ti pagruwarak. Ay madanagan para kada kayo. At dansamot made nga aramid yaw. Sukatam dagiti nailista dita nga expenses ti kumpanya. Dubliem, tapno maala ta ti kagudwa ti pundo. Uray saan mo nga ibaga? Amok ti aramidak. Masirib ti asawam. Agpada ta masirib. Pakairanudan ta ti kinasirib ta. Kalpasan ama ipasa dagitoy a papeles. Mairwarto ti pundo. Alaan tan tumatan ti kagudwa. Nagmayat da ito'y nakaidistinwan ta. Tabumak nang taadagos. Magatang kumatan ti kayat ko gatangan. Ura siyak mat Kunang kit di ti katrabahuan ta. Tadi na pa'y madlaw. Kasano, kat sabali mo ti trabaho na. Di dakit kita ang ti expenses ti kumpanya. Nakasaritam ka din ti anak ta, no pangalalaan da iti igat-gatang da iti agkakanat. Adupay ti appliances da. Kunanamot agapo kano iti kinasirib da. Ay imbag ano nasayat asirib da ita, nungay kalukwan wenno sinasaor. Dayta mo ti imbagak. Kinat katawaan na klaang. Ay adan sakit sana nasayat ang mapaspasamak. Uray siyak. At damot atap ko amade lakay. Sapay kumata nagkamalitay ti atap. Manulang matiswildo ti empleyadaw. Apay nagbitda nakapabaro iti adong alikamon da. At dapayin lugan da. Nakagatang dapayon iti solar. Bilibakan ka bro. At danlugan mo. Idin to tagpada talaang matitiswildo. Ay na, adda day ta iti diskarte. No nalaing ka dumaiskarte. Adda swerte. Ngam no agdalikap-kap ka. Ay, harigat tulat tati adda. Ibaga mamit kanyak. No anya day ta diskarte. Ta isumat ti aramidak bro. Agtarakan ka iti adu a numero tatayaam. Si Kamet. Amom asanak ana esem kadagita bambanag. Ha? Di mo kunain anangabak ka iti kasta a klase ti ayayam. Kwa? Ibaga talangan nakasta. Balatuanak man mo nga raw. Kwa? Inton makatumpungak manan na, ha? Ilibre kan to iti kantin. Kaapay kastoy dagiti papeles. Dakkel ti na ilanad nga expenses. Idin to tati kwenta kat saan mo takastoy. Oh. Apay nakarupangit ka amang kitkita ka dagita a papeles. Dagiti na ilanad iti papeles. Nagdakkel ti expenses. Dakkel ti na irwar a kwarta. Ha? Kita ka man? Oh, Uy, nagpaiso. Tila na ikabkabil dito yan, napananti kwarta. ay,
Masapol nga agdalan dayto iti audit. Jaklakit di kayat ti mairaman. Ay. Delikado da ito yung maibutaktak. At dama di mapaspasamak. Ay katamo mo ano asino dagiti agsungbat. Saan ka di? Ha? Ni, diyak mo da ita. Di ka man. Bagbaga am jagayem mo. Isuda lakit di nga agasawa ti responsable iti daytoy apondo. Itaman pa anak umay ka dito'y balay, bro. Gayem ka, Conrad. Iso adyak kaya ta may sagmak ka. Ha? Anya kumangay ti pakaisagmakak. Masirib to'y gayem mo. Ammo, no anya ti pagdaksak. Agdalan iti audit dagiti papeles. At da ngamin nakita da discrepancy kadagiti papeles. Anya? Asino mat day tangaging lalaing? Tapataltalak? Nakitak met bro. Dakkel nga agpaiso ti diferensya. Madusa lakit di, no maduktalan no asino takin aramid. Di mo kunaan, asyak ti akin aramid. Nagkamalila siguro tinaisurat da iti may sa papeles akon kunam. Saan bro? Amin dagiti adda iti records. Manipod idi nagtrabaho kayo ijay. Ne. Diyak magustuhan ti tono ti panagsarsarita ma. Pagat atapan nakit din. Anya ka diti maimbaga ni Ron diti balay, lakay. Imbaga na. Amag na kano iti audit dagiti papeles ti expenditures ti kumpanya. Ha? Ni, kasano no maduktalan ti adoan na dispalkuta? Kastamot ti adda iti panunot ko. Ngam sa anak ang nagpadlaw ka ni Ron. Adda lakid di mapasamak nga investigasyon. No makita da, asaan nga agpada ti record ti treasurer kan ti record ko, delikado lakit di. Asino nga tati agin lalaing anang bukit-kit iti papeles. Ang mga no dayjay abinita. Jakmat ka nadamag ka ni Ron. Naklaatak ngamin itimbaga na. Adaak di taruar idi adasa nga iliyaw. Nangagkaw ti imbagana. Nagkamali dala ang nanang. San yu apat patyan? Ay, daytoy ti maibagak anak ko. Liklikan ti agaramid iti maikaniwas. No di mo kayat nga addan to pagbabawyam. Ay na, nalakalang alusutan dayta, nanang. Usarak ati kinasirib ko. Imbagak matkan ka. Uray ka sa no ti kinasirib mo. No dakas ti pangaramatam. Addan to latapan na kaduktal na. Adda pamuspusan dagita abanag, nanang. Di kay madanagan. Asino kumangay mo ti saan amadanagan? Basit lang abanag dayta. Uray kitaan nyo. Malipatan damat lang dayta. Binita, alam da ito eh. Kat saan mo nga ipan ija opisina ti auditor dagiti past records. Nalpas lang aro dun. Ni, anya ka di dayta nakasobre nga yaw awat mo. Aramatam man mo't dayta utak mo. Alaam kit di daytoy tapno makatulong kan ka. Awatam, takitaam ton tilinaon na. Anya ka di dayto eh. Ay, lukatak man ta, kita akong tilinaon na. Kwartamot dayto eh. Anya ti kay tasawon dayto eh. Nakurang ka talaga iti pan nakawat. Katukad di pa nagulimak mo dayta. Kayat mo asawon, baliwak ti records kat surutak ti ingkabil mo. Anya kumapay. Ag practical ka lang iti biyag mo tapno rumang ay ka. Ay, lading itak. Ngamdya kaya ti agbasol. Sa maysa, addan iti opisina ti auditor amin a papeles. Danga! Apay nga impan mo ijay. Kinasarita nakpay ko ma. Sakbay nga impan mo. Inawat na kadit ititid mo a kwarta. Saan? Agin dadalos day siya babae. Di na kanon kaya ti agbasol. Kan inted na kanon iti opisina ti auditor dagiti papilis. Anya? Sinalbag day siya babae. Mangirubrubo. Anya itan ti aramidan ta. Sigurado ang maduktalan dati naramid ta. Kapilitan nga orayan tati sumaron ang mapasamak. Day chay adang nga. Nasirip na dagiti papeles. Masurunak iti dayjay a babae. Agin lalaing manan ako naka. Di tan samot tan makalisi lakay. Maduktalan samot tan ti madi nga inaramid ta.
tingitat ti panangipan ko iti papeles iti opisina ti auditor, Ron. Inaramid mo lang ti trabahom. Ngam gayem mo ti masaknan. Sigurado ama imbestigaran ti gayem mo. Anya nga Rod. Kunanamot nga muna ti aramidan na. Saan ko kuman nga ipan iti auditor's office? Ngam dakkelmat ngamin agatan ti pagsasaritaan. Uray gayem ta ti may sa tao. Saan na pati dakes nga aramid na katayunan ta. Panang konsinti ti kasday. Agyaman na ka, tamaawatam ti amin. Saan mo nga isakit ti nakabasol? Nga uray gayem mo daytoy. Jagmat kaya ti mairaman iti basol. Ta sa anak met akaraman iti dayjay. At daim may nangkita, kan nag-imbestigar di tabalay ti anak ta. Taapay nga imay da inimbestigaran. Adda ka no, dakkel agatad ama pukpukaw iti kumpanyada. Kat dagiti agasawa nga anak ta ti maata. Ay, kunakun kahit. Nagbiit da ngamin ati muras. Saan da pa kairanudan? Takunada nga amangan kan uno, masikwester ti balay kan appliances da. Numapanagnakan, kan numayulog ti korte, iti panakaporpit da kita. Ay, daytan ti pagdaksan na. No masikwister dagiti impundar da, di awanain. Maipakat da pa'y nga tati kung kunada asirib da, lakay. Saan ngamin nga agnanayaw amalukaw ti pada matao. At dantulat ta makaduktal iti dakas nga aramid mo. Isu, pa'y lati ibagbagakken kwa na ide. Ngam di naktumot intal talag. Nayulin ti daron kontra kada Conrad kan ti asawa na. Ay, kaasi matigayem ko. Numapanagnakan ang nakadispal ko da iti dakkel-agatad. Apay ngamin aya nagturod da ng hala iti kwarta. Nabayaga kun ditoy. Ngamjak pa'y naiturti nagtakaw. Di da ninamnama amaduktalan da. Tadakkel ngamin da iti kumpanya tayo. No saan ko akinita na laing ti papeles? Nakalisi ko matigayem mo. Huwin nga Rod. Pudno tay kunada. Awan ti mailimad iti agnanayon. Wan nang runa kat saan amat maturog ti Diyos. Iso asaan nga agbaligi ti dakas iti agnanayon. No, at dabilin ti korte, ama si Quester ti balay kan sa nikwayaw. Kasano kayo nga rudan? Maikat kayong tumutan iti trabaho yaw. Saan pa analpas ti investigasyon, nanang? Namnamaan nyo kade ang mga bak kayo iti kaso. Naduktalan dagiti nag-imbestiga. Anaalayo amin dagita sa nikwa, manipod nagtrabaho kayo iti dayjay akumpanya. Nalaing ti abogado nga inalamin, nanang. Mapangabak na ti kaso mi. Uray kasano ti laing ti tao. Maabak mo kade, ti kinapudno. Di kay kumamat kumontra, nanang. Agdandanag kami lang arudan. No idi pa'y kumakat nagtungpal kayo iti imbagaak. Nagtalak kayon tumot nga men iti kunayo asiribyo. Anya nga iti resulta ti investigasyon bakit? Diyak amo alakay. Ngam amok nga agdandanag dagiti agasawa. Ngam iputeng dalata ti rasunda ang mga bakda kano iti kaso. Ay, awan mat ti husto a witness da. E dinto ta adda papeles amang ipanagnak iti inaramid da. Kanda ito'y sa nikwada, nagatang dalaeng idi nagtrabaho da iti dayja kumpanya. Nagsasaruno ti panaggatang da, kalpasan ana iruwarda ti pundo iti kumpanya. Pagbabaw yan da lakit diti inaramid da. Ngam naladawon ti amin. Pudno day talakay, kanayon nga ada iti udi ti babawi. Sayang tinagadalan da. No iti pagbaludan ma iti pagtungpalan da. Makipaglikna kiti nagbanagan ti kaso yo, bro. Mabalo ta ka din, lakay. Diyak lakid di kaya ti mabalo. Awan matgayam ammo ti abogado nga inalata. Ay saan mo apabasulan ti abogado yo, anak ko? Rumbang ngay karo ti tao ti nagbasulan na. Pudno ti baga di tatangyaw. Inton adda kayo iti pagbaludan. Saan kayo ko mga agaramid iti maday? Tapno makaruar kayo adagos. Oo na yun. Inton makaruar kami. Awanan ti madanon mi abalay. Kansa ni Kwami.
Tapagbayad mi mutan iti nadispal ko mi iti kumpanya. Sayang pa'y tinagadalan kan trabaho ta. Tapagbaludan mo ti papananta. Naimbag ta sinarungkaran da kami dito pagbaluda. Tata, nana. Kumusta kayo dito'y pagbaludan? Naliday kami, tatang. Adda kami akanayon diti uneg. Numot parwaran da kami. In kami agdalos iti kanal. Uno sa dino dita. Kapilitan nga agtalo na. Inton makarwar kami. Ay, Ta sigurado. Awanan ti kumpanya ang mga lakada kami kas empleyado. Anyang arod nga'y anak ko. Nagkasang matgayam ti supapak ti madi nga aramid. Apag kanito aragsak. Ngam naunday apa nagrigat ti nakatukan. Babawi kon. Idalan ti apo, ti tao, anasaya at ti aramid na. Ngam na akibaltang ka, dosa ti agururay kan ka. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, the MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami iti inkay panang tarabay, na imbag nga oras kada kayo amin.